كيعبر لنا هو قريب ليموني ماشي ليموني، تيعبر لنا تقريبا على واحد لا بريسيون كتكون لينا صغر من البريسيون الفريناج وكبر من البريسيون اتموسفيريك. هنايا كملنا هادشي. هنايا نشرحو هاد الفراز هادي، هاد الباراغراف. قالك هنا لو كونديكتور ناجي با سور لا بيدال دو فران، سا فودير يعني السائق راه ما تيوركش على البيدالا، يعني البيدالا راه متلوقه، ولا و بريسيون في وسط السيركوي هنايا راه لا بريسيون راه عاديه، قلنا كايكال لا بريسيون اتموسفيريك، هي والميتال سيلندر. ملي كنقولوا فاز غوبو سا فودير من لا بيدال تال ليتريي تو لي بياس اون غوبو، يعني بلاك البيدال دو فران، يعني سيرفو فران، ميتال سيلندر لي فليكسيبل، كلشي ما فيهمش بريسيون، كلشي اون فاز غوبو. Pour l'autre phase, et la phase de, il y a deux phases. Ici, il y a la phase de freinage. On a deux étapes pour la phase de freinage. La première étape, on a ici une pression intermédiaire et une pression, comme déjà dit, entre la pression atmosphérique et la pression de freinage. C'est plus inférieur que la pression atmosphérique et plus grand. C'est le plus inférieur que la pression de freinage est plus grand par rapport à la pression atmosphérique. On va observer, comme vous observez ici, il y a un joint d'étanchéité qui a transformé à l'état carré vers l'état la forme de rhombe. Ici, il y a un contact. Il y a le plaquette intérieur qui touche le disque de frein, mais par contre, le plaquette extérieur n'a pas touché ici, parce que la pression, il a revenu à ce piston, il a poussé le plaquette intérieur, mais l'autre plaquette n'a pas actionné maintenant. On va parler pourquoi. Le conducteur agit sur le pédale, la pression en provenance de métal cylindre agit sur le piston qui pousse la première plaquette contre le disque. هنا كما كنشوفوا عندنا نفس المكونات اللي هضرنا عليها في مومون دروبو. شنو تبدل عندنا هنايا؟ تبدلات عندنا هاد الزيت تحولت لنا واحد البريسيون اللي هي كبر كما قلنا من بريسيون اتموسفيريك وصغر من لا بريسيون دو فريناج. هنا كنحاولوا تشوفوا ضروري تركزوا لي على هاد الجوان ديتونشيتي اللي تحول من وضعيه تاع مربع تحولنا لواحد الوضعيه تاع معين شاكي ولا هذا grâce à la déplacement de ce piston, cette déformation grâce à ce déplacement de ce piston. On a déjà dit qu'il y a un petit rainure ici parce que ce joint d'étanchéité la moitié il est qui construire dans l'étrier et l'autre côté il est construire dans le piston. كما قلنا هذا الجوان ديتونشيتي راه فيه واحد لابارتي كتكون لينا في وسط ليتريي وواحد لابارتي اخرى كتكون لينا في وسط البيستون كما شفنا في الشيما. غادي نعاودو نشوفو ان شاء الله داكشي في فيديوهات اخرين. هنا كانت لا فورس فاش اكسيرسات هنا البيستون دفع لي البلاكيت قاس الديسك، ولكن هاد البلاكيت الاخرى مازال ما قاش الديسك حيت هذا الليتريي هذا راه موبيل مازال ما تجرش. غادي تجرنا في لافاز في ليطاب الثانيه. هنايا نعاودو نقراو هادشي. لو كونديكتور اجي سور لو بيدال، يعني دابا عندنا السائق راه ورك على لو بيدال وعندنا لا بريسيون هنا اون بروفونونس دو ميتال سيلندر، يعني هنا البريسيون صافي راه تكريات لنا في الميتال سيلندر راه ولات عندنا، وهي اللي ضغطتنا على هاد البيستون هذا باش دفع لنا البيستون، والبيستون باش دفع لنا لي بلاكيت، والبلاكيت راه قاس في الديسك دو فران. Le déplacement du piston déforme le joint d'étanchéité كما قلنا راه ديفورما ولا في لا فورم دو رومب ولا في لا فورم ديال معين. C'est le deuxième étape dans la phase de freinage. Il y a un changement de couleur ici. Ça veut dire qu'il y a une pression atmosphérique ici grâce à la création de pression dans nos métal cylindres. Il y a une différence dans le plaquette, c'est le plaquette extérieur qui touche le disque de frein. La première plaquette est contre le disque,
la pression agit également sur le cylindre récepteur qui entraîne le coulissement de l'étrier qui vient appliquer la seconde plaquette contre le disque. كما قلنا هنايا هذاك الجهد باش هاد البيستون تدفع لنا البلاكيت، وحيت هذا موبيل حتى هو تيتجر ملي كيتجر لنا مع هاد البلاكيت هادي وكيوركو بجوجهم على الديسك دابا او ميم طون. دونك توجور لو بلاكيت intérieur qui touche le disque avant le plaquette extérieur. Pour cela, le plaquette intérieur qui est toujours consommé qui a consommé plus que les plaquettes extérieures. Il y a toujours des formations de joints d'étanchéité. Les deux plaquettes étant contre le disque, ils ne peuvent plus bouger. La pression de maître cylindre augmente selon la force du conducteur et donc la force de freinage également. هنايا كما تنشوفوا هذا راه ورك على الديسك وهذا تورك على الديسك، دونك هذا الديسك هذا مابقاش غادي يخلوه يتحرك، غادي يوقف الحركه تاعو. حنا افترضنا ان الديسك دو فران كان تيدور، كان طوموبيله غاديه وهذا الديسك هذا كان تيدور. منين تنديروا عليه هاد الكونتر فورس هنايا كندير له واحد مضاد تاع القوانه، مضاد القوانه كيوقف صافي، وتيولي عندنا هاد الفريناج هنا وهنا ايكال، تيولي عندنا تنفرينيو من هنا تنفرينيو من هنا، تيولي هادشي متساوي، نفس العبار تاع الفريناج هنا تيولي هنايا. داكشي علاش كتوقف لنا توقف لنا الدوره تاع الديسك. ملي توقف لنا الدوره تاع الديسك تتوقف مع تا الرويضه كتوقف. هنا on a la phase de défreinage. Ici il y a une pression atmosphérique et le joint d'étanchéité à la forme carrée et les plaquettes n'ont pas touché l'étrier, mais il est très court et très proche de disque de frein. Lorsque le conducteur cesse son action sur la pédale, la pression chute. Le joint reprend sa forme initiale, ce qui entraîne le retour du piston et donc de la première plaquette. La seconde est repoussée par le voile de disque de frein. هنايا كما تنشوفوا هنا هاد البريسيون رجعت لنا بريسيون اتموسفيريك حيت درنا الديفريناج، وهاد لي جوان ديتونشيتي ملي ما توليش عندنا واحد البريسيون هنايا تيرجع مع هاد البيستون هذا. هاد الجوان ديتونشيتي راه لا فورم تاعو كتسمح ليه انه يرجع البيستون حيت هاد البريسيون مبقاش عليه واحد الضغط هنا، مبقاش عليه واحد لي فور، وكيرجع مع هاد لي بلاكيت وتيرجع هذا الفلوطون هذا. باش كيرجعوا هاد لي بلاكيت هادو قال لك هنا لو سكوند اي روبوس باغ لو فوال دو ديسك دو فران. هذا كيرجعوا هاد الجوان وهاد البلاكيت الاخرى كيرجع علينا هاد الديسك دو فران. الديسك دو فران بحال يقولوا فيه واحد شويه تاع فيبراسيون، هي اللي كتبقى تيترعد شويه، كيولي واحد الموفمون في اليمين وفي اليسار، تتولي واحد الحركه يمنى ويسرى بحال شي فيبراسيون صغيره. داكشي فهمتي برونش العين تيرجع تيتري تيرجع لنا هاد البلاكيت وترجع لنا هاد البلاكيت الاخرى. Lorsqu'il n'a pas de force exercée sur ce piston, le joint d'étanchéité ici qui revient le piston grâce à la forme de joint et le plaquette aussi il est revenu avec ce piston, mais l'autre plaquette qui est revenue grâce à le mouvement petit mouvement à droite et à gauche de disque de frein, mais il y a un mouvement très court n'a pas vu par l'œil, par les yeux. يعني انما كما قلنا ما تيشوفش بعين مجرده. Ce phénomène ici, ce phénomène de freinage de type 1 et type 2 qui a passé dans de dixième seconde. يعني هذا الشيء تيوقع عندنا كما تنشوفوا في المرحله الاولى اولا في المرحله الثانيه، غتيوقع عندنا في لمحه البصره. ماشي هاد البلاكيت تقيس وكتبقى شحال عاد تقيس الثانيه. هاد الشيء كامل تاع الفريناج تيوقع عندنا في رمش العين. هادشي راه ما تنشوفوش حنايا، هادشي تيوقع دغيا هاد لي بلاكيت تيرجعوا، وهداك الشيء كامل تيوقع كله هو تيوقع لنا بواحد السرعه. هنا كنشوفوا il y a un flèche ici qui représente le retour de ce plaquette. On a ici l'étrier fixe. La constitution de ces étriers, pour le numéro 1 c'est le trier, le numéro 2 c'est le disque de frein, 3 c'est les plaquettes, 4 piston primaire
et 5 pistons secondaires, 6 pare-poussière ou cache-poussière, le 7 c'est un joint d'étanchéité, le 8 arrive de liquide. Il y a ici une canalisation intermédiaire pour le piston 4 et le piston 5, piston primaire et piston secondaire. Toutes les pièces, on a déjà parlé dans l'étrier mobile ou l'étrier flottant. Pour le fonctionnement, c'est le même fonctionnement. Le conducteur n'agit pas sur la pédale de frein. La pression dans le circuit est égale à la pression atmosphérique. Dans l'état de repos, la pression ici et la pression atmosphérique, l'environ de 1 bar, ça veut dire qu'il n'y a pas d'effort exercé sur le piston primaire et le piston secondaire dans la phase de freinage. Aussi, il y a une pression intermédiaire dans la pression atmosphérique et la pression de freinage. Il y a une force qui est exercée ici et aussi sur la piston secondaire. Il y a une déformation des joints d'étanchéité à la forme rhombe. Mais la différence, c'est la plaquette intérieure et extérieure qui touche le disque de frein en même temps, à la fois, comme vous voyez ici. Le conducteur agit sur la pédale de la pression, la pression en provenance de mètre cylindre agit sur les deux pistons qui poussent les plaquettes contre le disque et le déplacement du piston déforme le joint d'étanchéité. Pour l'autre étape, pour l'étape 2, les deux plaquettes étant contre le disque, elles ne peuvent plus bouger. La pression de mètre cylindre augmente selon la force de conducteur et donc la force de freinage également. Même principe de l'étrier l'étrier mobile ou l'étrier flottant, c'est le même principe de l'étrier fixe ou double cylindre. Mais la différence existe ici. Dans l'étape 2 de la phase de freinage, on a la touche de plaquette à la fois, en même temps, avec une force égale. Par contre, pour l'étrier fixe, le plaquette intérieur qui a touché le disque avant le plaquette secondaire, le plaquette extérieur. Le retour en position repos, lorsque la pression chute, pour reprendre leur forme, les joints font reculer les pistons et les plaquettes sont repoussées par le voile du disque. نفس داكشي اللي وقع عندنا في ليطاب الاولى في الديسك في ليتري موبيل. راه فاش تتشيتينا بريسيون ما كتبقاش لي بلاكيت تيرجعوا وتيعاونهم شويه ديك الفيبراسيون كتكون في الديسك دو فران انها تترجع لنا لي بلاكيت. Il y a un autre type des étriers flottants avec système de freinage de stationnement incorporé. هنايا غادي نشوفوا واحد حاجه اخرى. هنايا غادي نشوفوا كما قلنا dans les roues arrière il y a parfois les constructeurs utilisent les freins à tambour, mais parfois ils utilisent un étrier flottant avec un mécanisme pour le frein de stationnement. Et parfois, mais rarement, les constructeurs qui utilisent un disque de frein avec tambour dans le même roue. On va parler à ce type, à ce système. Pour la constitution de ce type d'étrier, on a premier nombre, on a le nombre 1 c'est le disque, le numéro 2 c'est les plaquettes, le numéro 3 l'étrier, le numéro 4 le piston, le numéro 5 l'écrou. C'est un écrou ici parce que on a un axe fileté ici. 5 écrou, 6 on a un ressort ici pour le revient de ce axe. Le 8, le 7 c'est axe fileté. C'est ça la différence entre le disque de frein flottant et le disque de frein arrière avec un mécanisme de stationnement. Il y a ici un axe fileté. Pour cela, pour
le changement de plaquettes, on a besoin de pousser le piston pour revenir à l'intérieur. Pour les étriers flottants simples, on utilise un tournevis pour revenir les pistons vers l'intérieur. Mais pour revenir les pistons à l'intérieur pour les étriers secondaires, pour les étriers flottants, on utilise un appareil spécial, un outil spécial pour revenir ce piston. Parce que le mouvement de piston pour l'étrier flottant simple, c'est transversal de l'intérieur vers l'extérieur. Mais pour les étriers avec mécanisme de frein de stationnement, le piston avec un mouvement de rotation et translation. Ça veut dire il tourne et translation vers l'extériور. هنا شنو هو الاختلاف عندنا بين هاد ليتريي اللي كيتستعملنا في الرويض القداميين وبين ليتريي كيتستعملنا في الرويض اللورانيين. هذاك البيستون اللي شفناه قويله في الليتريي اللي هو عادي اللي تيكون لقدام، هاد البيستون كيمشي لنا ديريكت، تيمشي لنا من الداخل لبرا. ولكن في هاد الفريناج تيكون ملي كنستعملو هاد ليتريي اللور تيولي شتي تنديروه، كيولي هاد البيستون هذا كيدور وفي نفس الوقت تيخرج، يعني تيولي عنده جوج ديال لي موفمون، عنده موفمون تاع الدوران وموفمون انه تيمشي من الداخل لبرا. ولكن تيخدم بنفس البرانسيب، غير هما تيكون عنده دي زورغان اخرين اللي كيتزادوا. وهذا الشيء اش نستافدوا منه، انه ملي كنبغيو نبدلو هاد لي بلاكيت قدام كندفعوهم بالطونوفيس وكيدخلوا، ولكن لي بلاكيت اللور لا، عندهم واحد لاباري سبيسيال اللي كندوروا بهاد البيستون كيدور في نفس الوقت يدخل باش نرجعوا هاد البيستون هذا. ولاش حنا اصلا كنرجعوا هاد البيستون حيت هاد لي بلاكيت كما تشوفوهم دابا هما عامرين، ولكن ملي تيخو هاد البيستون ديما كيتبع هاد لي بلاكيت، ومنين كتبدل هاد لي بلاكيت تيكون هو ديجا خارج، يعني تابع هادوك لي بلاكيت خصك ترجعهم. On a ici le numéro 9, c'est le joint d'étanchéité. Le numéro 9 ici, c'est le joint d'étanchéité. Le numéro 10, c'est le butée de bielle. Le numéro 10 ici, c'est le butée de bielle. Le numéro 11, levier frein de stationnement. C'est ça le levier de frein de stationnement. Le 12, on a le poussoir. 13 rondelles ressort ici, 14 vis de purge et 15 vers arrivée de liquide ici. 14 c'est un vis de purge qui utilise pour purger le circuit. On a toujours des vis de purge soit dans l'étrier fixe ou un étrier mobile. Le fonctionnement hydraulique est identique à l'étrier flottant. Le frein de stationnement est déclenché par le levier. هاد الفران دو ستاسيونمون بطبيعة الحال كيدار لنا فاش كنجرو حنا اللوفي ديال الفران، كيتجر لنا كيخدم لنا هاد السيستيم ديال الفران دو ستاسيونمون. Sous son action, l'axe fileté se déplace en translation et entraîne l'écrou en contact avec le piston. قلنا ملي كنديرو هاد لاكسيون هذاك لاكس اللي شفناه بالصفر كيتفيلتا، لاكس اللي هو نيميرو 7 كيتفيلتا، يعني كيدور. منين كيدور كيدفع مع هذاك البيستون وكيدفع مع هذاك ليكرو. هذاك الكرو هو اللي كيعاوننا في هذاك الترانسلاسيون. هذا الكرو هو اللي قلنا عليه في هنايا نيميرو 5 ايسي، تيدور مع داك الكرو هو اللي كيعاوننا بهذيك الترانسلاسيون. كتوقع هذيك الموفمون ديال الترانسلاسيون هذيك تاع تيمشي من الداخل لبرا اون كونتاكت افيك لو بيستون. ولكن بطبيعة الحال كيتفاعل مع لو بيستون تا هو كيدير نفس الموفمون اللي كيدير لنا واحد الروتاسيون وواحد الترانسلاسيون. Celui-ci est poussé contre la première plaquette qui vient en contact avec le disque. وبهذا الشيء قلنا كندفعوا لي بلاكيت الاولى اللي هي هذه، ومن بعد منا كتجرينا هاد البلاكيت الثانيه بحال كما تيوقع لنا في étrier flottant simple. C'est le même principe que l'étrier flottant de roue
avant. L'étrier se déplace, coulisse, ça veut dire à l'intérieur vers l'extérieur. يعني كي يكون واحد déplacement دوك تتسمى كوليس يعني تمشي ديريكت à son tour jusqu'au contact le seconde plaquette contre le disque. تيبقى تيدينا او تيدور حتى تيجرنا مع هذيك لي تري تيجرنا مع البلاكيت اللي كتكون على برا باش يوقع لنا نفس داكشي شرحناه في لي تري الاولاني. Il faut réviser l'écrou lors du changement des plaquettes de frein. ملي تنبدلو لي بلاكيت دو فران خصنا نكونتروليو هاد ليكرو هذا خصنا نكونتروليو هاد ليكرو اللي تيكون هو ديجا لداخل. Ici il y a deux types de plaquettes de frein. Le disque, il existe deux types de frein, le disque de frein plein et les disques ventilés. Il doit résister à des températures de 600 à 800 Celsius, degrés Celsius. Les disques de frein, les disques pleins se forment comme ici, mais les disques ventilés, c'est ça la forme les disques ventilés. Le disque ventilé, l'avantage de ce disque, c'est la dissipation de chaleur. Des disques de frein, فاش كيكون واحد le contact entre deux corps et créer et inventer la chaleur. C'est une règle physique. هذه قاعدة فيزيائية. ملي تيكون عندنا جوج الأجسام كيتحاكوا كيولدوا لنا واحد الحرارة. Pour dissiper ce chaleur, les constructeurs utilisent les disques ventilés. Les disques ventilés, toujours on utilise ce type de disque dans les grands véhicules comme les SUV بحال الكاتكاتات بحال اللي عندهم فورما ديال الكاتكات الكبار اولا تيكونوا تيمشيو بسرعة كبيرة و les véhicules avec une vitesse très forte jusqu'à plus de 200 km/h يعني الطوموبيل كيمشيو لنا فوق 200 km في الساعة. Ou on utilise en avant les disques ventilés et en arrière disque plein parce que la force dans le disque arrière n'est pas fort comme le disque avant. اولا كنستعملو هادو المرات في الديسك كنستعملوهم في الفريناج في القدام واللور كنكون نديرو ديسك بلان علاش حيت اللور ما عندناش نفس لي فور اللي كتكون في الديسك القدام. Pour les plaquettes il y a un support métallique ici comme les segments les segments aussi il y a un support métallique, il y a un partie consommable. Deux, c'est la garniture, c'est la partie consommable. Il y a un rainure ici, c'est ça le témoin visuel d'usure. Lorsque le plaquette il est avec une surface plat, ça veut dire que le plaquette il est usé. Mais lorsqu'un rainure il est aussi, ça veut dire que le plaquette il est bon. Le 3, c'est le plot de témoin d'usure. كما قلنا عندنا جوج هنايا عندنا واحد الشق هنايا الا كان هاد الشق باقي تيبان راه هاد البلاكيت راه باقي مزيانه الا صافي تمحى ولا هادي كامل سطح واحد راه هاد البلاكيت راه صافي راه ما بقاتش خدامه كما كتشوفوا هنا كيبقى واحد شويه هنايا هذا هو اللي كيعبرنا على البلاكيت راه باقي مزيانه ولا لا. وكاين عندنا واحد تيموا اصلا يعني منين تتكال لي بلاكيت يولي الديسك تيقيس لنا هنايا وهذا كيشعل واحد بولا في الطابلو دبور هذاك الشيء نشوفوا ان شاء الله فاش نوصلوا للشيما. Lorsque l'usure de ce plaquette, le plomb ici, il est contacté avec le disque de frein et qui ferme un circuit électrique pour allumer la lampe témoin dans le tableau de bord. هذا ملي تيتكلم على البلاكيت هذا تيقيس الديسك وملي تيقيس الديسك كيدير واحد تيدوزنا واحد لاماس كيدوزنا واحد كيفيرمي تيسدنا واحد الكورون الكتريك. هذا الكورون الكتريك هو اللي كيشعلنا لا لامب تيموان البوله اللي كاينه هنا في الطابلو دبور. Ils doivent présenter une bonne résistance à l'usure et ne pas être agressifs vis-à-vis du disque. Présenter une bonne résistance à l'usure et ne pas être agressif vis-à-vis du disque. Fonction sans bruit, résister
à des températures de fonction pouvant étendre à 800 degrés Celsius. Remarque, une température trop élevée peut entraîner une perte d'efficacité presque totale au freinage, appelé fading ou glaçage. هنا قلنا هاد لي بلاكيت هادو فاش كيولي عندهم خصهم يكونوا هما ملي كنكون تصنعهم خاصهم يكون فيهم واحد تيقاوموا لنا الحرارة بحال لي ديسك دو فران، وخاصهم يكونوا ما تيديروش لنا البروي، حيت ملي كنديرو واحد لي بلاكيت lorsqu'on utilise un plaquette mauvaise qualité on a toujours des bruits. يعني هاد لي بلاكيت خصهم يكونوا من الحوايج اللي خصو يكونوا فيهم، مخصهمش يكون فيهم صداع، وخاصو يكون فيهم واحد تيموان ديزور ضروري، اما تيكون واحد بارتي ميتاليك هنايا، واما تيكون عندنا هاد لوبول وعندنا هاد لو بلو، وعندنا خاص حاجه اخرى تكون فيهم، خاصهم يكونوا تيصبروا الحراره، حيت الا ما كانش يصبروا الحراره ملي تتولد واحد الحراره كبيره راه تقريبا راه كنفقدوا الفعاليه تاع فريناج توتالمون. وهاد الحاله هادي هاد لا فينومين هادي اش كتسمى لينا الكلاصاج ولا الفادين، يعني كيولي عندنا داك الكلاصاج اولا الفادين، يعني تولي عندنا بحال الدجاج ما تيبقى يفراني لنا والو.